Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Rusdi Syarif. Baiklah, pada hari ini berita yang kita tunggu-tunggu tentang PKP apakah dilanjutkan atau tidak, dan akhirnya namanya diubah menjadi PKPP atau PKPP, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan, yang mana nanti akan berlaku mulai 10 Jun sampai 31 Agustus. Jadi apa rinciannya dan bagaimana dengan kita warga negara asing? Layan ni dulu. Jadi teman-teman semua, pada jam 3 tadi waktu Malaysia, Perdana Menteri Malaysia mengumumkan bahawa yang namanya sebelum ini Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB, dan yang sebelum itu namanya PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, dan untuk ke depan ini namanya diubah lagi atau hanya dilakukan penambahan di akhirnya, iaitunya PKPP, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan, yang mana akan berlaku mulai 10 Juni ini sampai 31 Agustus 2020. Jadi ada beberapa intipati yang perlu kita ketahui dalam sidang media yang dilakukan oleh Perdana Menteri Malaysia tadi. Saya tidak akan membacakan semuanya. Saya hanya akan membacakan beberapa yang penting saja yang ada hubungan dengan warga negara asing. Yang perlu kita ketahui bahawa kerajaan Malaysia berjaya membendung COVID-19 yang ada di Malaysia ini. Tahniah kepada kerajaan Malaysia dan juga kepada seluruh petugas barisan hadapan dan juga seluruh warga negara Malaysia dan seluruh rakyat yang ada di Malaysia, tak kisah apakah warga negara mana, yang telah bersama-sama kita memenuhi atau mengikuti SOP yang telah disediakan oleh negara Malaysia, sehingga kita berjaya masuk ke dalam fasa pemulihan ini. Saya sebagai salah satu orang yang duduk di Malaysia juga berbangga bahawa kita dengan apa yang kita korbankan selama ini dengan peraturan yang ketat itu dahulunya, sekarang mulai dilonggarkan dan sekarang sudah masuk fasa pemulihan. Akhirnya perjuangan kita selama ini telah berhasil. Dan di sini pun disebutkan bahawa kadar jangkitan untuk beberapa minggu ini atau beberapa hari ini telah menurun. Tahniah kepada kita semua, dan seperti inilah sepatutnya yang kita buat bersama-sama, bahawa setiap perjuangan pasti ada hasil yang manis di balik semua itu. Dan juga seterusnya di sini disebutkan bahawa rentas negeri dibenarkan, bermakna kalau bagi teman-teman yang ingin pulang ke negara kita Indonesia contohnya, atau bagi warga negara lain ke negara asalnya, itu dibenarkan karena tidak memerlukan lagi surat merentas negeri dari balai polis terdekat ya. Jadi teman-teman yang duduk di Kedah yang jauh di sana, yang memerlukan ke Johor naik feri, yang memerlukan ke Kuala Lumpur untuk penerbangan, itu bisa. Juga di sini adalah disebutkan Aidil Adha juga dibenarkan. Nanti kita raya haji akhir bulan 7 itu dibenarkan. Tapi walaupun dibenarkan, apapun yang dibenarkan untuk selama fasa pemulihan ini masih mengikut SOP yang telah ditentukan ya. Jangan nanti kita semua dah dilonggarkan tapi kita tidak ikut SOP. Jangan. Dah, SOP masih tetap berlaku seperti jarak 1 meter, memakai masker, tidak membuat perhimpunan ramai dan lain-lain. Itu SOP semua yang telah ada sebelum ini masih berlaku ya. Dan juga di sini pelancongan domestik masih dibenarkan ya. Ingat ya, hanya pelancongan domestik, bukan internasional. Apa maksudnya? Kalau kita ingin membuat pelancongan, contoh di peringkat negeri, orang yang ada di Malaysia, siapapun yang ada di Malaysia ingin membuat pelancongan, contoh saya di Selangor, ingin pergi jalan-jalan ke negeri lain atau ingin pergi menikmati suasana di Malaysia, itu dibenarkan. Kita bisa pergi jalan-jalan. Tapi ingat, SOP tetap masih diperhatikan. Dan untuk pelancongan di tingkat internasional itu belum boleh lagi, karena di sini perlu kita tahu bahawa pintu sempadan Malaysia masih ditutup. Maksudnya, siapapun yang ingin masuk ke negara Malaysia masih tidak dibenarkan. Jadi, sebelum ini saya pernah membuat kategori yang bisa masuk, cek link di atas. Kategori itu saja yang bisa masuk ke Malaysia, sedangkan yang ingin melancong belum bisa masuk lagi ke Malaysia untuk saat ini. Sampai kapan? Sampai ada informasi selanjutnya
dari kerajaan Malaysia. Jadi bagi kita yang pulang sebelum ini, pulang ke negara asal kita seperti Indonesia, Thailand dan negara-negara lain, itu belum bisa masuk lagi ke Malaysia ya. Apalagi yang untuk visa, apalagi yang untuk permit. Tunggulah sampai kerajaan Malaysia memberi info selanjutnya ya. Juga disebutkan bahawa hampir semua sektor dibuka seperti pendidikan, sosial, ekonomi akan dibenarkan beroperasi seperti sekolah ya. Sekolah pun akan dibuka secara berperingkat. Saya di Malaysia ni adalah guru di sebuah sekolah menengah. Jadi kami mulai minggu depan itu disuruh untuk masuk ke sekolah untuk membuat persiapan lah bagaimana untuk mempersiapkan sekolah ini, apakah daripada segi SOP yang telah ditentukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi ada beberapa SOP sekolah mesti buat. Contoh nanti antara meja dengan meja yang lain tu mesti ada jarak 1 meter dan aturan-aturan lain yang ada dalam SOP pendidikan ya. Juga seterusnya ada sukan. Sukan ini yang ada kaitan dengan sentuhan, penonton, perhimpunan penyokong itu tidak dibolehkan. Seperti kalau bola sepak itu belum dibenarkan lagi. Kalau badminton dibenarkan karena kan itu tidak melibatkan sentuhan dengan yang lain. Juga di sini seperti pub, kelab malam, pusat karaoke, kenduri kendara, rumah terbuka itu belum juga dibenarkan. Karena yang tadi itu seperti rumah terbuka, kenduri kendara ini kan melibatkan orang ramai dan pasti ramai yang akan berkumpul. Jadi tidak dibenarkan lagi selama PKPP ini, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Dan juga kita mesti tahu bahawa kalau seandainya satu daerah itu ada yang dijangkiti, maka akan diubah namanya menjadi PKPD, Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan. Apa maksudnya? Daerah-daerah yang kena PKPD ini maka akan berlaku seperti PKP kita di masa awal-awal dulu. Kita susah bergerak, kita hanya di rumah saja. Jadi teman-teman yang duduk nantinya dan tempatnya itu nantinya dikenakan PKPD, itu hati-hati, kena ikut arahan ya. Tapi bagi kita yang daerahnya tidak termasuk dalam PKPD, tahniah, dan kita jaga bersama keadaan itu ya. Dan juga nanti silahkan kita download aplikasi MySejahtera, karena nanti gunanya aplikasi MySejahtera ini kemanapun kita berkunjung. Contoh nanti kita berkunjung ke sekolah, saya di sekolah, nanti siapapun tamu-tamu yang datang ke sekolah itu harus menggunakan aplikasi MySejahtera supaya nanti boleh dicatatkan rekod kedatangan, juga nanti suhunya, dan pun nanti boleh dikesan siapa-siapa yang ada kes COVID-19 ini. Dan tentang aplikasi MySejahtera ini boleh teman-teman layarilah di YouTube ya, tentang apa saja kemudahan, apa saja keuntungan kalau kita punya aplikasi MySejahtera ini. Jadi itu saja teman-teman informasi untuk kali ini. Tahniah, kita sudah masuk di Malaysia ini PKPP, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Mudah-mudahan kita bisa melalui saat ini dan kita juga selalu sehat dan selamat daripada COVID-19 ini. Dan jangan lupa share video ini kepada yang lainnya supaya lebih ramai yang tahu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.